Komandante Eskuadra Vera Cruz, Inspetór Polísia Daniel da Costa Freitas, organiza diálogu atu solusiona problema entre suku Mascarenhas ho suku Caicoli, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili. Diálogu ne'ebé hala'o iha Komandu Munisípiu Dili, kuarta-feira, loron 24 fulan Novembru tinan ne'e, presaun husi Komandante PNTL Munisípiu Dili, partisipa husi líder komunitáriu suku Caicoli, komunidade suku Caicoli no komunidade suku Mascarenhas, hodi kontinua buka solusaun ba problema entre suku rua refere. Komandante Eskuadra Vera Cruz, Inspetór Polísia Daniel da Costa Freitas hateten, komunidade husi suku Mascarenhas no suku Caicoli prontu koopera ho Polísia Nasionál Timor-Leste, Komandu Munisípiu Dili, hodi solusiona problema ne'ebé akontese. Solusaun ne'ebé iha, iha komunidade husi suku Mascarenhas no suku Caicoli nian, mak ne'e, sira prontu atu koopera Komandu Munisípiu Dili para atu solusiona problema ne'ebé akontese. I husi Komandu Eskuadra nian, maka se sira la iha koopera, ou polísia kontinua iha problema, maka Komandu Eskuadra sei koordena ho Komandu Munisípiu, sei halo kapturasaun masál ba problema kuandu akontese iha fali suku Caicoli no Mascarenhas. Ida-ne'e mak ami diálogu ida-ne'e informa ba malu para atu bele entende, solusiona problema. Líder komunitáriu suku Caicoli, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili, Hipólito Marques Sarmento, garante sei hamate problema entre suku Caicoli no suku Mascarenhas. Ha'u garante ka Caicoli, ha'u bele hatete katak ha'u sei hamate no ha'u sei halakon problema juventude sei suku Caicoli. Ha'u la hatene suku seluk, ha'u labele hatene, ha'u la to'o iha ne'ebá. Durante diálogu ne'e, komunidade husi suku rua aprezenta kona-ba problema ne'ebé akontese, identifika la'ós problema indivíduu, maibé entre grupu ho grupu. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.